Tëëkɛ gaat Nuɛri ti ca rɔ jek ɛn tämɛ kä social media ti la gaat Nuɛri ti ti kɛ ciö Nuɛri kä cɔl kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö kɛ Nuɛri. Ti baykɛ mɛn daanɛ lat kɛ Ja̱a̱ŋ näk näk Ja̱a̱ŋ ɛ na rɛy wec kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir kɛ Loŋ Cuk wek kä Mayɔm wek kä wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Mi ci raan wee nɛɛni ɛ la post dɛ mi ci wee nɛɛni jɛ mɛn cɛ gɔ̱r lɔcdu la Ja̱a̱ŋ ŋuk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ gat Nuɛri mi ruacɛ jek ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Nuɛri. I̱ cuŋɛ kɛɛl kɛ kum Kiir Mayardit mi näŋni Nuɛri. Gaat Nuɛri yɛn ŋa̱cɛ ji̱ tɛ̈run. Nuɛri ŋa̱cɛ Nuɛri kɔn tin ca Nuɛri ca kɛ kɔak. Start from 2013, 2014, 15, 16, 17, 18 kɛ 19 ɛ ben kui̱c mi kɛɛl gaat dee cu kɛn cia ni rin kɔn tin nyuɔn kɛ Nuɛri cia kɛ ŋa̱cɛ Nuɛri kɛ Nuɛri pa̱nykiɛn. Mi li̱w na kɛ Nuɛri na kɔn riɛkdan i̱ run ti diaal a ti ni diaal a li̱w tin kä Nuɛri run banɛ kɛ pa̱r wec bi kɔn enemy ni kɔn tëë kɔn i̱ kɔn näk bi kɔn ɣöö liaŋ ni kɛ run ti la Nuɛri pa̱nykiɛn. Ɛŋu bi kulɛ gɔaa kä kɔn? Do̱r diaal ŋäc kɛn ɛn ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk la kɛn nyiŋkiɛn diaal kɛn gaa pɛl kɛn ɛ cuŋ ɛ do̱rkiɛn kɛ do̱rdan tekɛ kɛ. Ɛŋu la riɛkdan kɔn Nuɛri? Mi la gaat Nuɛri la kɛn wiaa pɛl raar bikɛ Nuɛri bikɛn gɔɔ luk bik kui̱n puɔ̱ny Nuɛri pa̱ny. Tëë te lar jɛn ɣöö cɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee tere dee tekɛ riɛm kiɛ dee na jak ɣöö na nyiny. Nuɛri kɛn lar mɔ na nyiny ci Nuɛri kä mi nööŋ ben kɛn kɛn Ja̱a̱ŋ rɛy Nuɛri ba Nuɛri bi näk. Ŋu ruac yi kui̱dɛ mɔ? Yɛn Nuɛri guic tin rik tin kɔn in tuɔɔk kä yɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱pdan banɛ gua̱n tɛɛr banɛ jɛ juc kä jɛ. La gua̱n tɛɛr ran ɛ Nuɛri already right now. Mi cia jɛ ŋäc Nuɛri kɔn kɛn kɔn la ji̱ tɛɛr ran kɛn kɔn nak kɔn. Guicɛ.